Ja som dead. Ty si k ničomu, tu máš zbran. Ach. Si najhorší. Ježiš. Kámo, ty si najhorší. Sorry, že nemám zbran, ty primitív! Lazer. Pekne, Luky, no. A kde sú? Na vlajke, povedal som, že sú na vlajke. No na vlajke ich nevidím. Kámo, Lukáš, ty si dal brainet! Čo to je ten problém? Veď ale je to pitvora! Čo, Bro je mat? Vidím ich. 120 odo mňa. Pink, počkaj, a vidím. Počkaj, skúsim mu dať snipe. 110. Ty si... Kámo! Ty si čurák! Pekne. Ešte jeden taký. Yo! Man, too inconsiderate, puffs are hot and smoke and cigarettes. It's cold. Však mám ňom vymutej som bol tve. Už som si ho mutol. Striku enjoy. Dead? Čo ja? No to... Však to si bol ty? Ty pičo, to je gang shit and witch broom, what the fuck? Ty ma zabil ináč. F? Zabil... Kamo, jsem happy, že to střílí, ty kokos. To je fakt taková pizza dora. Kto vrtá hra po tebe? Kto vrtá? Kamo, what?! Kde si? Nám ide. Kámo, artérii! Kde si? Ice. Chod na send. Bejlek. KOKOT! Vyjebaná modelo. Kámo! Si med? Nie, musím kričať na mamu. Počula. Čo? Dve hlavy mám z Dirty. Ináč mám Dirty a prejtováva ma. Ty... Čo? Kámo, táto myš je proste ja ju jebnem o zem, príď sám, pozraj. Kto má zapnutú kameru? Diuša má zapnutú kameru. Jak tam niečo? No jo, man down. Nie, dobre, ty stečú smile! Otrem si ťa, ty otravné skurvené decko. Nie, ale sme vážne. Man down, gang gang. Kámo, Siko! Kámo, kurva! Xantalu! Počúvaj. Ja tu rozmrdám niečo! Zamakrovaný čurák! To máš ďalšie pivo? Čo nie, to mám zo včera. Ty si retard. Ty seš ketot. Kokot. Seklo to. No. Já vím. Kamu musím něco podat, Zavri si oči. Ne, fuck you. Pojď kamo, gold. Si... Kámo, smajlo. Ja to neviem! Uklidni sa. Čakaj som kľudný. Také isté. Také isté. Také isté. Isté. Držu. Piču! Potrebujem! Daj ju sem! Ja som mŕtvý, inak si za. A Bounty Reaper 3. Slabý kokot! Kurva! Môžu ma tu presať tar... Kto to bol? Poďme Manik.
Aký má nick, ten, ktorý ma hitol dozad? Arteli. Čo? Akože, mohol by si mi pomôcť! S čím? S čím? Skočiť mi! A kam? Cave! Hej, No tak kúkaj. Posledný, hej? hej. Aha, že tak to je na tebe, abych sa prispôsobil. Pa nic. Hej kámo, pojďme zadržet úplně co nejdýl dech, OK? Jak řeknu teď, tak... Taký useless. Kamo! Cože? Do ktorý z nebude odpisovať. Jú. To čo počúvaš? Já nevím, já jsem na to mal klikl. Nie, okej, klip. Pustím si tady toto, fuck No, you. máš. Nechaj sa ale pomôž mi! A já nemám jedno Já mám jedno srdíčko, já nemůžu ti Zajtra Pomoci, polápka mám! No kde jsi? Uj. 0. Výsledek byl Matamar. Nice, I like to fuck food. Nevíš jo. On herty zapne. Herty. Herty. Lasko? Áno, dajme CSko. Poď. Dáme? Dnes ráno som rozjebal myš, teraz som prejebal pol miliardy. To je milý. Čo vie, super deň je dnes. Tak ještě je čas prohrát nějaké test. Nie zle. Ja! Mně se dělá pizza! Já jsem kukul. Jak sa zrazu uvedomil. Mňa zabije alovenkisa. Pojebaná blondínska kurva! Jeden oxygen. Ne, to sa reálne nedá hitovať. Nevadí, mal som ho. mně nejde tvoj TV! Já tu klávesnicu rozmrdám! Kámo, mně nie je Včko. Toto čo je za klávesnicu? Keby mi ide do ITV, tak som v nebi. Najviac mŕtka pojebaná skurvená Downforce 31. Nice, otoč sa, ty si úplnej kokot. Dobre, zabij ma. Poď kapla. Ty si poviem. Kámo, to je vůbec Včko, to není Jack. Co ti? Adam bol. KAMO! Ďakujem, Lukáš, ďakujem. Ďakujem! ďakujem! Idem ťa dropovať, mám ťa v piči. Ale to už nehra, ale ten dáva tiež dobrý 30. Co poď preč. Kdeže mu to nebude, to to už sa tam hádajú. Oni sa tam hádajú, nemáš nikoho, tak drž piču. To klipujem.